Malawi Brief. Lawyer Kamangira anatengako nthawi kudziwitsa komanso kuphunzitsa Malawi pa zinthu zina zimene zimakhala zofunikira koma mwina sitimatha kuzimvetsa. Mwachitsanzo anawunikirako anthu za mmene angapange apply bail akamangidwa kuti zinthu zake zimakhala bwanji olo utakhala kuti lawyer ulibe. Ndiye zambiri analongosola mu videoyi, tiyeni tikhale limodzi. Pakaji nyamata inaonena kuti they can spend 200,000 every week kugula more weekend or 100,000 kugula more. Komano sangapange spend 200,000 pa chaka chopanga invest something chopanga help. You know, there are a lot of young people that or youth, even just people that can spend 500,000, you know, a weekend just to drink, just to buy people. Kuma cause ngati mene itikubanga ya fighting corruption in the legal system, in the legal profession. They can't even contribute because I was on audio. This is things that, okay, my priorities are Malawi and we said we have different priorities. So I'm here sharing information, important information. Muntu zipanga nchangu bando ya tu ndio dani ndio ezesa. Bando ndilibe. You know, you want muntu akupasa knowledge, muntu yosa kuguide in bando. You know, like you can't go anywhere as a country with that attitude and with that spirit. You know. Lero tukambirana za belo. Fachichewa chimeti mayuza belo. Kutulusidwa kuti uziyankha mlandu, uziyankhira mlandu panja. Imene machedwa kuti belo. Komano kutulusidwa kumatha kuchitika timvetsa kuti malamulo athu akati belo ndi chani mwachidule komanso mongo tosati mofuna kuti tisanduke maloya. So zimene titaphunzitsa apa sikuti usanduke lawyer, uona usamazimve lawyer kuti basi Kamangira anatiuza chanchani ndiye basi. Amalawi amene angakwanise kupeza lawyer, make sure you find a lawyer. Even utakhala kuti ndi wochepekedwa, fine, make sure kuti ukakhala pa mlandu upeze lawyer osapanga zibwana. Koma pamakhala ma situations ena onena kuti sizitheka basi kuti apapa sizikuteka, ndeno ukuyenera kuziwa information iyi. Komanso information iyi cholinga chake nchonena kuti tonse tikamapita ku court kucho tizidziwa kuti malamulo amati chani. Ndi cholinga chonena kunena kuti anthu asamati yende pansi. Samakhala ngati belo si chinthu chonena kuti kuti ukalandira moka tithokoze ambuye. No. Koma izachitika chifukwa chani? Ukambere wa anthu amene timayendesa za malamulo kaya maloya, ma judicial officers, apolisi, one key people amene amalimbikisa katangale pa criminal justice system ndi apolisi. Anthu akatangale kwambiri. And nthawi zina amatha kumana mizira even a court kumana mizira court kuti magistrate amene ajaji kufunapo kena kake kuti akupase ndi bail. Zikangodero chanchenya ngati so apasa uwaona mfundo zimene akuyikapo zandizi chakuti amene asatuluke zapekatu zaboza zenizeni amene wawa athawa chanchanjan cholinga choti adyepo kupanda kudyapo aonesesa kunena kuti usatuluke iwe pa bail. Pamene bail ndi ufulu wa wina aliyense ndipo munthu amayenera kutuluka pa bail ndithu, ndipo tikambirana chifukwa chake. Koma tisanayambe kukambirana za bail ya pa court imene malamulo ake ndi amene tatambasule ndi kuwafotokoza, ukuona ngati tonsefe tizamangidwa amwene zimenezo ndiziyankha. I can't waste time responding to such. Komano nkhani ndionena kuti tisanayambe kukamba za bail ya pa court tikambe bail ya ku polisi. Bail ya ku polisi ndi yaulere. Bail ya ku polisi ndi yaulere. Koma chifukwa cha usizi na ntole, chifukwa cha umbava umene tauvomereza mdziko lathu, bail ya polisi simakhala yaulere. Ndikupempha a Inspector General amene alipo chaka nane naonena kuti namvera Inspector General amene amapereka interview yawo kandi pa exclusive kandi pa chani, koma anayankhula mooneka kuti ine ngati waza malamulo makamaka omenyera opanga za malamulo khuza maufulu anthu. Anandipasa
chantimati hope chikhulupiriro, yeah, you could be on the faith, chiyembekezo, hope, anandipasa chiyembekezo, kunena kuti itakhala kuti kunchito koso amapanga kapena kuti akubweresa zinthu zosinthika ngati mmene akuyankhulira a inspector general a Luhanga. Bambo Luhanga anayankhula moperesa chiyembekezo. Bana Luhanga, a inspector general, ndikupemphani lero kunena kuti ngati pali chinthu chimodzi chimene mungasinthe, if you want to just to change one thing in your tenure as inspector, ifa kwabwera ma inspector general ambirimbiri, inunso sikuti muzakhala penepo mpaka muyaya, muzachosedwapo olo muzachoka kaya muzapangalitaya, koma makamaka chimene chingakusateni mwansanga ndikuchosedwa. Asana kuchoseni kapena musanachoke pa mpando ngati inspector general, can you enforce kuti bail izikhala ya ulere ya ku polisi monga mmene malamulo amanenera? Tapangani mutsegule kachimati line phone number anthu azimba akabe mpaka auza kuti mulipire ndalama pa police bail. Nanunso a independent commission complaint commission council Tugula, Chris, is it Chris Tugula? Yes, council Tugula. Can you do something about this situation? Because ulindo anu ndumeneo bwana Chris, you know, ulindo anu ndumeneo kone Saudi Malawi ku polisi asamalipire ndalama pena utuluka pa bail. So polisi bail ndi ya ulere. Ndipo chichonse chimene mumapereka kumene kuchako ndi katangale. Ndiye mukamapereka ndalama ku polisi kuja muli gulu la katangale, la anthu akatangale, muli gulu la sizinantole, anthu aziphuphu. All the officer in charge, ma officer in charge nonse muonesese kunena kuti katangale wa ma station onse umene ute chifukwa kumanga kumene nkhaza zimene apolisi amapanga, sometimes it's motivated by what they earn. Kumanga kumene amamanga anthu ena apolisi aja kuma amanga kunena kuti anthu atikaamanga akhala tightened kapena akhala desperate ati pasandalama kena kobero tiatulusa. And milandu yambiri imene anthu akumamangidwa, they are non-violent crimes, including anthu kupanga kukwenyana ngongole mpaka nakumangana nditu kukwenyana ngongole. Polisi yathu bwana Luhanga talikonzeni. Can you fix the police? Nkhani ya beroi anthu sasamamangidwe nkhani yoti akongolana ndalama. Nkhani ya contract zinzoti anthu zongoka za business anthu asamangidwe na anthu amayenera kutengedwa ndi apolisi pokapoka polisiyo nkhani zokhuza na chani fraud kapena ikakha financial fraud zikakhaza ndalama kuti akongolana mwina fraud. Komanso fiscal police imayuzidwa ndi amwenye ngati ngati timati chani okaitanisa ngongole, you know, ngati debt collector. Fiscal police imapanga ma drafting ma charge osaziwika bwinobwino. Bwana Luhanga, these are small wins. These are, you know, these are things that you can just make them work more savuta. So I'm giving you this, but this will go a long way kuthandiza Malawi amene ali amphawi. Amalawi amene akuzuzidwa ndi apolisi akatangale, asizinantole, mbava, zigananga, zigawenga za apolisi, anthu amene momoti akhale oteteza anthu obweresa chitetezo, ndi amene amabweresa chiopsezo pamoyo, ndi amene akulepheresa akubweresa chiopsezo pa chitetezo cha anthu apolisi amene wazigawenga. You know, anthu amene they don't do their job professionally. Men in uniform should be exemplary. Munthu wa polisi akuyenera azilemekezedwa ndipo azipereka chisanzo chabwino, azikhala, you know, anthu azikhala ndi akaona wa polisi mtima wawo uzikhala kuti kumwetu kusikhosi kuzikhala kutseguka, azikhala ndi mtendere. Koma kumalawi kuchokona wa polisi atha kumanga china chilichonse kaya usanawe akupekera mlandu. Atha kupekera mlandu basi basi kungopeka mlandu ifati wasauka. Kusauka it's not a crime. Kukhala mphawi si crime. Anthu ena kama kumanga even kujambula pa public apolisi amatha kukumanga, amatha kumanga anthu kujambula ifanya apolisi ajamba ina kumajambula kumene. In fact apolisi akuyenera azijambulidwa
So Luhanga tabwesa any change in this kind of, even our traffic ajaga kukwamagugwira. We need, what do you do? Utesa katangale, wabansewa traffic. Titangugwiza kuti no samene maendesa bansewa, a traffic akati misatizi jambula. Katangale waba ujene ata, wabansewa. It's not even very complicated. Katangale, kumala kuja katangale no kazikika, sangate katangale ata kuta. If we just decide, if we anyage adziko, kunena kuti katangale ata anikoti, ate, masi idea kulandira bendibe na umao. Yeah, masi idea ambili amakhala ukuba. You know, so when as idea jaga khala kunena kuti they are receiving money, meaning kunena namwe, it compromises the process. Zimalowesa mphepo mukadaulo wawo ofufuza nkhani. Chifukwa nkhani zina zimangothera malere fa ofufuza aja apo ndalama, apasidwa ndalama. And izizi zinzazikuluso kwambiri ku fiscal policy amene akuyenda kupanga fight financial crimes because ziko lija likuvutika chifukwa cha my financial crimes amene amapanga mafamily atatu amene ndi anthu ambiri mbiri amene amapanga koma pano pandi kukamba za mafamily atatu, the Mpinganjiras, the Karims, the Bushiris. These are amene wandi anthu akulu amene akupanga ma financial crimes, and the police they continue to watch. I know in any maziwa zimene zimachitika, and I know a lot of people that know what happens. A police, they watch my financial. Before akamafufuza mti angu ajesa, angu apasa. Even bwana wa police ka amakhala papero ya Bushiri, amakhala papero ya Mpinganji, amakhala papero ya the Karims. Criminality yako Malawi zigawinga zake zimachita kuoneka. Isizo bisai. And this is why panopa pamene tili ndi Inspector General of Police Luhanga amene aonesa kuti ndi chidwi chotetezadi anthu chothandiza amalawi osauka. Can you change this? Police bill ikhale yaulere mene malamulo amanenera. China kumanga anthu azimangidwa okhaokha pamene ali ndi violent crimes kapena serious financial crimes, not kuti anthu kwenyana ngongole ndi munthu ngumuimbira wa polisani ndi ndama yanga basi munthu pana akalowa muselo. You don't have that luxury. Mulibe maselo kweni maselo kulibe ma toilet, kulibe ma bathroom. You don't have that luxury. Inspector General nkhani indiano ndipo ndili serious zokuti zomamanga anthu nkhani za pa contract zokuti anthu anangogwirizana pa business zithe, and the fiscal police asiye kumapeka nkhani yonena kuti anthu angokambirana awiri kuipanga kuti inali defrauding janja za umbava zimenezi zithe. Nkhani ya lero tukambirana nkhani ya belo kutuluka mulandu uli pa mulandu kuti uzikankhira mulandu uli kumudzi uli kunyumba. Nkhani imene ndiyofunikira ifoti ngati criminal justice system yathu yasokonekera chifukwa cha nkhani imeneyi, ndipo ngati pali njira imodzi imene katangale amathamanga ku judiciary, amathamanga pakati pa maloya ndi majaji ndi ma judicial officers, amathamanga pakati pa apolisi, maloya ndi oweruza milandu, ndi nkhani ya belo imene anthu amathawisira. And beloyi sili straightforward, chinthu ndi cha straightforward imene wakhala cha straightforward chifukwa cha katangale, nothing else. One, belo imene munthu akuyankha amene akuganiziridwa. Two, belo imene munthu amapasidwa pamene wapezeka kuti ndi olakwa koma akupanga appeal. Nkhani zonsezi ndi za straightforward koma sizilikwiye chifukwa cha katangale. Ndipo panopa maboma akasintha pamachitika katangale wopsa kwambiri mpaka nakumapeza kuti basi ngati panopa amene tukamba akalumo aziti kalumo amene anali abwana aku immigration kumangidwa kwawo ndi zinthu zondi you can arrest anyone. You can arrest if you want to arrest and if there's need to arrest. In fact, sikuti kumangidwa kuna uli kose munthu kuyankha milandu ina yonse umayina kuti umangidwe ukalowe kuselo. Hello? Munthu akhoza ngokuza apolisi kuti ndi nkhani yako ndi yakuti kutenga statement ndikubwerera ku nyumba, nkhani yako tikakhalere tikuitana ku police, tikuitana ku court rather.
koma panopa tinapanga kunena kuti munthu kuti kuyamba mlandu prosecuting someone means kamanga unyolo ndikupita naye kujani kusero kamusunga 2-3 days usually so kumanga Friday kenako Monday so li laidi we are tukulola criminality within the criminal justice system. Fa wina uchigawenga umene umachitidwa ndi apolisi, uchigawenga umene umachitidwa ndi maloya aboma, uchigawenga umene umachitidwa ndi akhoti. Izizi zikuyenera zithe. Pano pati ndi president amene ali lawyer, ndi vice president amene ali lawyer. These people know the law, and all these are Democrats, and all these are very acquainted with human rights. You know, the funny thing about our presidency is now the Akalumo. Okay, thank you so much, Manda, Stan Manda. Yes, Akalumo. Akalumo sama ina kukhala kunende kujajonjija muntu wankulu at that age. What the hell? Why do you keep Kalumo? Why do you keep Kalumo in Musero at that age? In fact, this is kind of and first, even these rich people can be abused. So that's one thing. And who also Gabena, Amazon and Gudi, you for the South and Amenanga Zuzide. And Waju Maso now, I'm a bangido abuse. And the Mina in a monad, Kamangira Madan and Dan to Olemera, in Agalumondo South. I mean, look at the Teza and Obanduka Bazonade, Agaluma, Jasama in our account, and the Muntuankula many ucha. And the mother, that guy, he's your fellow soldier. He's your fellow uniform man. And it's not important, but it's important in the context. I mean, Mupanya Malamu Lero. Kuma Mugwisla Chito Ndandai. Mugwisla Chito Gandhi, Uyundanu, Petros Norman Gisare. Norman Gisare wa mangidwa bokangati. Mukenza wati Norman Gisare zakhala minister mpaka nagalegale. Ngati mugwisira ntchito ndi Mukito. Do you think kuti anduna Mukito azakhala minister mpaka nagalegale? So I don't know why ku police kuli very gullible people and who pusa atulo. Anthu amene amagwisira ntchito ndandale kumanga anthu persecuting people. Ndanthu ogona kwambiri and they don't progress largely. Amatako akweza maudindo mwa corruption kuma sapita kuna kusandama kauzuzika fanjiro samaita. Police, we have professional people, very dedicated, and people that do their job. And we know Aina Dr. Noyo Kaira. Those are professionals. Kuyambira kumusi ugu. Asana figure even about PhD. Asana bange take his PhD. We were always praising him. Even did our position in time many. Ajina Noyo Kaira. With their exception, and there are many. Noyo Kaira tingo muchwe faina fenizatu. Ndamedi mamuziwa. Dr. Noyo Kaira. He's a profession. A speaker of parliament can agree to this. So, what is my point on Noyo Kaira? Antamina mabanga zintu musatira malamulo ama pewa kupepelesedwa. Fa andale ama kupepelesa nitu. Munaona mene zinakhalira ajina trapesi ndi mtambo ama mangidwa chama 2019 2020. Then another bizuri all of a sudden ajina atonse abwera mboma anthu aja amene amamanga polisi aja kuyamba kupepesa kuyamba kunyengereraso zokuti inu mamanga ajina mtambowa pazifuka zosaziwika bwino mamanga atrapesiwa pazifuka zosakhala bwino etu koma ajina trapesi ndi ajina mtambo ani milandu da yankhe ku HRDC ndipanga live for anthu amene kuli milandu ndipo milandu itatha kumangidwa nayo angati sasamala kuli milandu yokhuza ndalama za nkhani zimene anthu amene akhala kuzisokoneza ndifake HRDC jama isiya kuti ife ifati samafuna anthu ena ndipo akaiya atsaja ngwayikapo amene ajanda apapeti kungwayikapo koma zeni zimene akubisa sakufuna kuti kumene kujako kuyende tsaje ku HRDC kuja. So HRDC ndi gulu limene yenera kuti likubweresa magulu onse azaufulu kapena kuti ma activists onse kapena mabungu onse pamodzi ogwirizana ndi zimene HRDC mapanga. Ndi imene tikhala nayo tizapanga live yake. Koma ndimapereka example ya HRDC kutengera kuti
akuluakulu a HRDC anthawi manager 2019 2020 amamangidwa nkhani zosakhala bwino, then boma linazasintha anazasanduka mabwana anthu aja, ena anazakhala minister, ena anazakhala kuti amadya ndalama koma chankabisira chapansi pansi. That's how amene mukupanga nkhaza lero kuwapanga nkhaza amene ali associated ndi MCP kachi na chimwendo aja amene mukwazuzira. You should, I'm not saying anthu a MCP msamange, I'm the first person to say arrest them, prosecute them. What is more important is to prosecute their cases. Zopepera izomamanga anthu basi ukasiya ujeni for 2-3 days, then khanija kuthera pompo. That should end. The Minister of Justice rise up to the occasion. The Attorney General, the one that is going to come, because that Mbeta Sangakaya Attorney General wa Malawi, Frank Mbeta, that was an anomaly. So they are the next Attorney General that is coming. Zopusa zomamanga antu zotere zimosa setira mamuno ziti kaya kumanga lilo kumanga kutanda kumanga muntu onena kuti you don't zimene munapanga ndi chilima when late chilima tsiku lomwelo kumutenga kumfusa mafuso kumpanga arrest ndi kumpanga release on bail. That is what the law provides. Hello, Amalawi ndikumemanero tidzuke mu criminal justice system tipange yambe kupanga demand maufulu athu. Izi even Malawi Law Society kuti muafuse avomereza. If you ask the Malawi Law Society guys, they will agree kunena kuti warrant of arrest akakupangira warrant of arrest umafunika munthu utangopita kumene maana panga warrant of arrest ku court yomwe inalemba zimenezo, kandi court ya Anangwagwa kandi court ya Asimbi, kungopita kwa magistrate amene anapanga warrant of arrest kuti ndikuoneka kuti ndikufunidwa akakuuzire pa polisipo amini pa courtipo. Si nthawi zonse zimene akakuyikira warrant of arrest umayenera kupita ku polisi, koma ngati zimene zitha kukhala thamanga pita ku polisi fa usathawe iyi chifukwa zimathandizira ngati mfundo zimozi zomwe belo isavute. Koma this is not a condition even akakupeze kaya ukuthawira kuti kaya ukutani kuti like when I say ukuthawira kuti like ukuthamanga zinthu zako kupanga zako ndi akupeze kumene koko sunapite ku polisi kuchata kuitana, the burden on proof kuti asakutuluse imakhala pa court, I mean pa boma. Alright, ndi makamba za polisi fa nkhani ya belo ndi katangale wa mu legal professional legal system imagwira limozi kapena kuti a polisi ali ndi role yayikulu so imene ampanga play. Kodi malamulo akuti chani? Ngati musamve china chilichonse pa zimene ndikuyankhula panozi koma mumve izi. Belo kutuluka kuti uzikadikira mlandu kapena uzikayankhira milandu yako uli ku nyumba ndi ufulu wa wina aliyense, ndipo ndi mmene zimayenera kukhalira kutengera malamulo zimene amakamba. Munthu wina aliyense amayenera aziyankhira milandu yake ali ku nyumba. Hello, malamulo mene alira Malawi ukayang'ana constitution, ukayang'ana criminal procedure and evidence code, ukayang'ana ma guidelines a bail, ukayang'ana china chilichonse chimene chimayendesa milandu ya upandu imene mati criminal trials, munthu amayenera kumayankha milandu akuchokera ku nyumba pokapoka ngati pali zifukwa zoyenera kuti chilungamo chichitike. Munthu akuyenera kukhalira mkati ndi zimene titakambirani pano. Komano munthu amayenera kuti aziyankha milandu yake ali ku nyumba. Chifukwa chani? Chifukwa nchonera kuti munthu pa nthawi iyi amakhala wangoganiziridwa chabe. Ndiye malamulo amadana ndi kunena kuti munthu yazilandira chilango pamene sanapezeke olakwa. So munthu uja akakhala kuti ali mkati wasekeredwa amakhala ngati akulandiratu chilango pamene sanatani sanapezedwe munthuyo kuti ndi olakwa. Ndetu congestion yomwe imachitika ku prison, kuchulukana kwa anthu, kuzaza kwa anthu, kuononga chuma cha boma kuti njala kuno tindi anthu ambiri koma chuma nzochita kulenga zimene zicha. The system creates that. Mumachita kupanga dala ino a polisi, a court, a maloya, ino a prison. Nonsenu inuyo zimene zinzoti mutha kuzisova just by changing zochitika zanu, kungosintha mmene mumapangira zinthu. Ndikukhulupirira kunena kuti mkambirano wa lero
mchezo wa lero komanso amaphunziro athu alero athandizira kunena kuti izizi zisinthe ndipo even manamba za anthu ku prison atsike, manamba za anthu pa police cell, ma holding cells atsike. Kulimbi munapitapo kulimbi kuli police kumene kuja kuli cell ya pansi. That place actually should be closed for being inhumane. Ini Luhanga lero ndi kuchulani inspector Luhanga mupite ku Limbi police mukaone cell kumene amasunga anthu, the status of that place. In your Malay law society mupite kumene kuchako mukaone status, even ku court ku Blantyre principal register malo amene amapanga hold anthu oti akudikira kuti ayankhe milandu kuli maselo kumene amapanga holding cells. They are in tatters, like umanunga. Why do we, it smells like, it's smelly, like why don't we sort this out? Why do we watch? And then we talk about human rights. What do you mean human rights? What do you mean the human dignity? What do you mean everyone has got the right to human dignity? Which right? It's not obvious, it's not everyone. Because that's not it. Pita ni kumaselo mukaone even ku Blantyre selo mupite ka kumaula kuja mupite, just go kuma prison even ku area 30 kaya kuti just look at the status of those places. It's inhumane. Isn't over, and it just needs very simple things to be done, decisions to be made. Inspector General, Minister of Justice, Malawi Law Society, and all the other institutions, including my NGOs, pass. You have normalized abnormalities. Normalized abnormalities. Zimzoni zosa enera tango zivomereza kuzizolola zinthu zonyasa tango zivomereza kuti ndi mmene zilili. Kani ili pano ndi bail pending appeal. Kani ili pano ndi bail pending trial. Kani ili pano ndi aufulu wa munthu amene akuyankha mulandu. Munthu naisa amene akuyankha mulandu amakhala ongoganiziridwa. Poka pamene azafike kunena kuti mulandu wake watha ndipo ampeza kuti ndi olakwa. Ndi pamene no koti lijano limayenera kuti litani kodi limpase munthu uja chigamulo chake ndipo munene kunena iniyo meta kupeza nolakwa mukakhala kundende kwa zaka zotere kapena kwa miyezi yotere mmene zililimu iniyo mukalowa basi titere. Komano izizi zimayenera kuyenda mu ndondomeko yake. Then mafuna kuti ndisanayambe kukamba za belo ndingopereka ka snapshot kuti mlandu umayenda bwanji. Munthu mlandu umene umayendera kapena nkhani ya mlandu ngati umene mayendera zimene tukambira nayo akakumanga a polisi amayenera kuti akufuse mafuso kuti apeze nkhani kuti nkhaniyo iweyo kuti bwanji amakuuza chimene amayenera akuuza chimene akumangira. In fact amakugwira polisi ati amayenera akuuza kunena kuti tikumanga chifukwa chako kuti undi ufulu maufulu akakufotokozere timati Miranda rights. If my memory is not betraying me, amayenera kuuza kunena kuti asana kumange asana kuike unyolo asana kukuizinge nawo ngati so pali chifuka so unyolo uja samayenera kumuzikuizinga wena alese fapena apolisi so amagwisa ntchito unyolo kuzuza nawo amalawi kuzuza nawo anthu basi wina alese ankuizinga nawo ndipo kuchita kufinya uzita kumva kupweteka zimachita kuona kuti munthu witu akumva kupweteka pala apolisi nake ankhaza anthu oyipa kwambiri, you know, zimene zikuyenera azithe. Si wina alese amene amayenda kumangira koma akakhala mzungu kapena wa dziko lina maona akungoyenda pa koma akakhala okuda ngati ine ndili pano ine ndi kunkwenya nawo, you know, mpana umapweteka munthu kunyakula za nthawi yakamuzu basi akakuku makumanga mjamene akuuze ufulu wako kuti anthu kumanga chifukwa chako chakuti undi ufulu oyankhulapo kapena osayankhula koma zimene utayankhule okhala chete zimene silent zizatha kugwiritsidwa ntchito pachani pa milandu yako. Ndi ukapita kuselo kuja kapena ukapita ku polisi pamakhalanso nthawi imene a CID amayenera kukutenga kupita mu office ndikukufunsa mafunso. Undi ufulu oyankha kapena otani osayankhapo kanthu. Apolisi munthu akanena kuti sindiyankhapo kanthu
sikuti akupanga mwano kuti muyambe kummenya 1 2 sikuti nde kuti ndi umboni onena kuti munthu wachitadi kumeko ndikupanda nzeru ndikusaziwa malamulo amene amayendera ndipo izi zikuyenera zithesedwe zikuyenera zithe tikupitabe momwe muja utsogoleri wa Luhanga zimene zikuyenera zithe fa anthu amene amangwira munthu ndikumfunsa mafunso munthu ja kumakana kuyankha ndikuyamba kummenya amakhala kuti amene alibe nkhani koma akufuna kuti ampekere munthu ja nkhani ndipo munthu ja avomere nkhani yoti sanapange kodi ndi mwina ena nkumafunsa kuti kodi nthawi imene munthu umayenera kuti yofunikira kuti lawyer ndi nthawi yake iti akangofika kuti akugwira paja mbwandi nthawi imene ja ndimene umafunika lawyer kuyambira pamene paja umafunika lawyer fa anthu ambiri kumalayi nenda kumana ndi mavuto onena kuti even azinzanga kuwafunsa kuti inu kuona munthu pakoti paja ankaniza belo ndi pamene akuimbira phone kuti Alexius panali nkhani ina kakang'ono kamene mafuna inu ngokuza ndani kuti nkhani imene ndi yaying'ono ndeni mafuna kuti undithandize chanjanjanjani nkhani iyo ili patipa ngoti sinangamwa kuti nde nkhani simaoneka kuti ikhala ya serious sonje mene ananduzira manuza ati andithandiza amene kuti ndituluka ndeni napita ku polisi komano andikaniza belo iwe all this time basi zakuvuta panoba umafuna upange zinthu osandiuza osandifuruza ndezafika no pamponda chimera nde uzindiuza no ngati you make life hard for your lawyers amalawi even zimene ziso zimachitika kwambiri even ku commercial ma contract is ndikambe nisimapanga contract law but I have experienced I've done few cases on contract law and I have friends that have told me nali malowa business ndadawa ndi nangopanga ka fast chenjani komano pansi zikute fast palibe za fast pamene mukupanga zinthu kuti mpange secure always use a lawyer zinthu zokhuza malamulo osapanga chibwana chifukwa vuto lijali makula zili ngati bala limayamba apa kena kumakula kena mako iwe kumangoli manga bai mutu upite kuchipatala akatitsupula ndithu ukupereka ndalama ifa kupereka ndalama uchapena kumala kuchatibe ndalama komano upereka ndalama zingakata kusupula mbala pacha koma ndikapanga choncho the next 2-3 days pamba kupola bwinobwino uzipitira moyo wako koma ukangoona kabala kaja nkumangovindikirapo ndi bandi chiloyera koma pansipa pakuola the cost becomes higher the more you dilidali pamene ukuyisiya nkhani chakuti gonere ndalama zomwe umayenera kupanga spend kapena kuti mavuto amene zimene zimabweresa zimakhala ambiri kuposera pamene unakapanga machawi kumana ndiwo so nthawi imene umafunika lawyer ndi nthawi imene apolisi changuta mbwandi ngiri imbiratu ko apolisi akang'ona kuti smoke ndikuoneka ngati kuti ndikuganiziridwa nkhani yakuti ndapanga zakulu ndipo nkhani yodi kundikhuza imbira lawyer ndipo muuze chilungamo azikhala tcheru kuti ukangotengedwa andi wakati uyembekeza kuti umangidwa nkumuza lawyer amakuzira chochita kutengera ndi nkhani yako amayenera kukulangiza kuti izizi okay so sikufuna kupanga different lawyer ntchito yake kuti kuteteza mbava kuti munthu walakwa ndi kumuteteza iyo ntchito yake lawyer ndikuonesa kuti chilungamo chiyende then part of kuti chilungamo chiyende ndikufunika kuti apolisi aja apange investigation afufuze apange kafufuwoka osati amopyeze munthu uja ndikupeza kuti apanga confess zinthu whether zinthu jawapanga kapena sanapange komano confession isabwere chifukwa cha umenyedwa hello malamulo kuti amene ndikuzaniwa si ineyo ya kaya munthuyo wapanga chinthu choka sanapange koma asaulule zinthu zochifukwa cha umenyedwa akuyenera kulula chifukwa kuti walangizidwa ndi lawyer bwinobwino kunena kuti iyayi ngati apamapanga muvomere ifa malamulo amayenda chonchi komanso lawyer alisi amayenera kuti azipanga pesu chilungamo yes a lawyer amayenera kuteteza interest kapena maufulu kapena amayenera kuteteza interest ya client wake koma lawyer ali bound by law to pursue justice in that safunika kukhala part of crime saina upanga nawo participate so umatha munthu upanga participate crime nkhani jaika machitika or after the fact umakhala accessory othandizira abetting and change kunthawisa munthu chawapalamula wako iwe ungonthawisa so maloya ako malawi ambiri participate in crime
kuyamba kumupekera nkhani munthu chaiya ukayankhule choncho you are participating in crime ka. You become a criminal. People get away with a lot of things. You are supposed to help the client and then look at the loopholes and all those kind of things. But my point is, how many muntu maina kuuza lawyer zinthu zikavuta ndisana vutisisa osadikira kuti zinthu ziwole maza atayike kena kumuzina lawyer mumaononga zinthu. Abale yanga akakumanga munja akamakufusa mafuso. So process manager malembano mati charge sheet chanchani milano fundu za milano chimene akumangira chanchani ndipo akunena kuti unapanga bwanji. Kena kama ina kutengera mko. So malamulo ama ina kutengera ku court within 48 hours. Si utandaza kuti akuendera adigire kuti 48 hours ikwane kena wakutengere ku court. Apolisi mapanga za ndudu, za mogu, za tom za chamba. Nthawi zina chifukwa chosaziwa koma nthawi zina chifukwa chadala chofuna katanga chofuna kuti mudani ngoti mujepo mumzuze munthu cha panike asokuti nditani ayapaseni kena kake. Kutengera ndi malamulo akanena kuti the court, person who has been arrested should be taken to court within 48 hours. But within 48 hours, utandaza kuti kudikire kai 48 hours kwane. Maina kuti munthu jamukamamanga pompo muzibira naye ku court. That's how the law expects you to do. Ndifaka na ika limit kuti pasapitire 48 hours musana mutenge munthu ku court. So the idea is munthu jamumange mubire naye ku police ku court nthawi yomweyo. That's what the law expects. That's what the law is. Why hasn't the law been interpreted properly? Because abuse imapanga affect osauka. Ndifake malamulo sama tanthauziridwa momasuka pena msakandi chidwi cho tanthauziridwa malamulo moyenera. Akakumangani pamene akumangani paja within 1 hour 30 minutes amaine apite nanu ku court. Kumano zikavuta nthawi zina zimakhadi kuti apolisi aja sizikuteka ndipo siziteka. Mwina lero siziteka. Honestly pali magese nake kuti apolisi aja amaine akupanga makuthamanga. Let's give them a benefit of doubt. It's not every time imene akumangani akugonesani kusero kuja ndekuti apolisi akufuna kukuzuzani kapena kuti akufuna kuti mwapase kaye ndalama. Nthawi zina apolisi aja amaine afuze ndipo makina kuti antchito akuti agwire mawu kadaulo mukhale nkati mujadi pamakhadi zina zake zoti zikuthamanga muthawisa maumboni mutantani makatchali chanjanjani. Komano izizi zimakhala zodabwisa ngati zikuchitika pokhapokha kwa anthu otani osauka. Aina kalimu aja khani amalisi namba kwambali sanamangidwe mpaka na pano ifanyani akuthawisa maumboni akutanta. You are allowing them to do that chifukwa chani? Bwana President, you are allowing these criminals to do all sorts of things. Kena kumuzanira kuti tilibe maumboni. Maumboni mango banga allegation. Mubanga destroy maumboni. Mawapasa nthawi anthu akuta abe ndipo akaba abise ndrama zija akabisa mena abisira njira zizi the pathway, the vehicles that they have used to to sort of put this man in thin air. Kuzika ndrama zija madera osiyana kuti mwina zivute kufikirika. Muwapasa nthawi. The inquiry, if you ask me, might be a pathway yothandizira unena kuti anthu aja athawise maumboni. So anthu akakumangani anthu munthu kamangira apolisi amayenera kutengerani ku court pompo zomwe kufufuza ka apolisi musana mange munthu mwenye akafufuza ka mesa mamanga ifoti mafufuzano mwapeza kuti pali chakuti